Aujourd'hui, je vais évoquer des êtres qui, j'imagine, ont la peau douce comme les seins d'une sirène. Je vous parle des dauphins pour qui je pars en septembre dans un voyage lointain dans l'espoir de les rencontrer, mais aussi, je vais vous parler d'une autre rencontre aussi magique, avec un phoque probablement solitaire, My Beautiful Seal, breton d'adoption. Lui aussi a le don d'enchantement. Le poème et les évocations que vous allez écouter maintenant sont tatoués dans le tome 3, Frisson animal. Je dédie encore ces mots à Paul Watson, arrêté le 21 juillet 2024 à Nuuk, la capitale du territoire autonome danois. La haute cour du Groenland a confirmé son maintien en détention. L'incarcération du militant écologiste américano-canadien de 73 ans est prolongée jusqu'au 5 septembre, en attendant que le gouvernement danois se prononce sur son extradition vers le Japon pour une affaire liée à son combat pour la défense des baleines. Je dédie aussi ces mots aux peuples autochtones, à toutes les associations et ONG qui œuvrent sans relâche pour tenter de nous réveiller collectivement à l'urgence d'aimer la mer, la terre, le ciel et tout le vivant. Bienvenue. Bienvenue sur cette chaîne qui voue la poésie sauvage, le yoga, l'art, le rêve créateur à l'amour du vivant et à l'épanouissement de l'être. J'aime tant la terre, les animaux, les arbres, les fleurs, le vent, les rivières, la mer, le soleil, que je me sens pousser des ailes, des griffes, de la fourrure de louve ou de lionne. Je rugis et je m'embrase à certaines heures du jour. Tout cet amour me donne envie de vivre 1000 ans encore dans un tel paradis. J'écris, je dessine, je chante, je danse, je pleure, je ris. Et la nuit venue, je rêve du monde nouveau à venir. Je m'appelle Isabelle N. Je suis artiste, autrice. J'initie aussi à des pratiques jubilatoires. Sur mon site, vous retrouverez des programmes, des ressources et des propositions d'ateliers en ligne et en présentiel. Tout comme les ateliers initiatiques, les lectures poétiques au tambour, les albums illustrés, les poèmes sonores, les peintures d'animaux au pastel, j'ai envie que ces capsules vous envoûtent, vous mettent en petite transe légère et que vos sens se dilatent autant que votre imagination. Qu'elle soit pour vous un temps hors du temps, une petite source d'enchantement, d'espoir, qu'elle vous invite à plonger dans vos profondeurs, à faire état de votre être sensible, qu'elle vous mette à l'écoute de votre monde intérieur, du va-et-vient entre votre microcosme et le macrocosme, et d'y puiser de la joie, que vos cellules s'électrisent. J'ai envie de vous donner envie de rejoindre la tribu des émerveillés. Oh là là, oui, j'ai envie de tout ça. Laissez-moi vous partager ce texte magnifique qui a été posté par Sea Shepherd de France le 16 avril 2018. Il est arrivé jusqu'à moi et m'a littéralement bouleversée. Je n'imagine plus aucun autre prélude à cette capsule. L'auteur de ce texte est Paul Watson lui-même. Voici son témoignage. Un enfant naît avec 7 dons naturels. Le premier est l'innocence, le second est l'ouverture d'esprit, le troisième est l'imagination, le quatrième est la confiance, le cinquième est une passion pour la vie, le sixième est la compassion pour la vie, le septième est le courage. Voilà les dons que le monde tente de dérober à chaque enfant en les remplaçant par 7 traits inférieurs, comme la culpabilité, l'étroitesse d'esprit, le conformisme, le doute, l'apathie, l'insensibilité et la peur. J'ai découvert que la façon de l'humanité quand j'étais encore enfant.
lorsque j'ai vu assommer un bébé phoque pour la première fois. Mais j'ai aussi eu la joie de voir les baleines et de nager au milieu des castors, des dauphins, des phoques et des poissons. Mon enfance m'a donné pour toute ma vie l'amour des autres créatures et de la nature. Et pour toute ma vie aussi la passion de défendre et protéger. Elle m'a aussi fait entrevoir les choses auxquelles je ne voulais pas prendre part. Lorsque j'étais enfant, je me disais que je ferais cesser le massacre des phoques et que je protégerais les animaux sauvages. Mes expériences enfantines ont modelé mon évolution en tant qu'adulte et je n'ai jamais perdu cette innocence. J'ai gardé un esprit ouvert, nourri mon imagination et conservé ma confiance, ma passion et ma compassion et renforcé mon courage. Les livres que j'ai lus, les oiseaux dont le chant m'a émerveillé, les animaux que j'ai vus, les grands professeurs que j'ai écoutés et l'amour qui emplissait constamment mon cœur m'ont gardé sur la voie de la compassion. Chaque enfant a le potentiel pour la grandeur, et cette grandeur peut être nourrie simplement en ne renonçant pas aux 7 vertus positives pour les remplacer par les 7 traits négatifs. Les rêves d'un enfant peuvent se réaliser s'il ne perd pas les 7 dons naturels qu'il reçoit à la naissance. Le secret est simple. Suivez votre cœur et souvenez-vous qu'il a toujours raison. Je t'ai vu 2 fois, à quelques mois d'intervalle, alors que mon cœur était oppressé par les épreuves de la vie. J'étais assis sur le sable de la plage magique et sauvage de Kerlaeren à Pendruck. Je contemplais l'océan, quand soudain, tu as surgi comme dans un rêve. En 1 seconde, ta grâce, my beautiful seal, a eu raison de mon lancinant chagrin. Il y a eu aussi ce 22 juin 2023. Je marchais vers la plage pour voir le coucher du soleil. Et sur le chemin, en contemplant les graminées qui dansaient avec le vent, en sentant la douceur du jour finissant, en m'enivrant de toute cette beauté, je me suis dit que je finirais sans doute par accepter de vivre séparée de mon Blue Angel. Parce que la terre, oui, la terre est trop belle, qu'il y a trop à aimer avant que je rejoigne l'autre rive. Et juste après cette pensée, je t'ai aperçu, toi, petit phoque d'amour. D'abord ton petit cul, 1 fraction de seconde, tandis que tu plongeais. Et puis ta tête est apparue. On s'est regardé. J'ai ri de bonheur. Toi non. Tu aurais bu la tasse. Et puis tu as plongé encore. J'ai cherché à te suivre en courant sur la rive. Et quand enfin je t'ai aperçu, tu étais loin. Je te voyais apparaître et disparaître. Dans le clapotis des vagues, il m'a semblé t'entendre. Ici même, au creux de ta peine, je surgis sans cri et gare. Je suis le grain de sel. À toi, je me rappelle quand ton cœur meurt de faim et cherche sans savoir la saveur oubliée. Et ta police et grâce, et viens donc avec moi. Tu n'auras plus jamais faim. Je t'enseignerai la joie. Elle aussi m'a murmuré des mots à l'oreille. Celle qui nous guidera dans ce voyage initiatique sur cette île où dort un volcan.
Cette femme qui a répondu à l'appel des anges de la mer comme elle aime appeler ceux qui sont venus la visiter dans un rêve. Elle m'a dit que selon sa longue expérience à leur côté et les témoignages des stagiaires qu'elle a accompagnés, au contact des dauphins, beaucoup d'humaines et d'humains se reconnectent à un état d'innocence, à leurs émotions, à une sorte de joie enfantine. Mais je sais surtout que je ne dois rien attendre. Je dois partir en voyage comme un enfant, justement, qui a la chance inouïe d'aller à leur rencontre avec un don magique, celui de s'émerveiller. En rêve. En rêve, je suis sirène. Je suis assise sur un rocher d'argent. Mes écailles resplendissent au soleil. Comme les algues avec les vagues, mes cheveux dansent avec le vent. En contemplant mon beau royaume, je les démêle doucement. En rêve, mais est-ce bien un rêve? Je me laisse emmener dans les profondeurs de l'océan. Je fais le voyage à l'envers. Je suis revenue à mes origines, là où tout a commencé. Dans les bras de la mer, je suis née. Dans les bras de la mer, j'ai grandi. Dans les bras de la mer, je me suis métamorphosée au fil des millions d'années. En rêve. Mais c'est bien un rêve. Je suis dauphin. Je sens la présence de mes semblables. Je sens leur corps à la peau douce et lisse comme les seins d'une sirène. Je les contemple. Je contemple leur corps humide paré de dentelles. Ils épousent les vagues. Ils sont beaux. Ils sont libres. Oh ma mère, protège-les de tes bras. Oh ma mère, que faire pour qu'on te protège, toi, notre mère des origines?
sayana womela Omaya somatiana sayala Yumotu alea masiya motuaya Omisiyo wayas Omasiya Inarira yeso Amasi Omaise Omasiye Je dédie ce poème à la mer, aux phoques, aux sirènes.